Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para Bapak Ibu jamaah Mushola Al-Ikhlas BTN Melati yang diridhoi oleh Allah SWT, kita lanjutkan kajian kita surat Al-Ahzab ayat 35 yang berarti surat Al-Ahzab ayat 35 niki nerangne nggih menika ada wanita yang protes dalam Islam yang selalu sing disebut-sebut kok mesti wong lanang. Wanita kok ndak pernah disebut. Nanti bisa-bisa ternyata amale ndak kangge di akhirat. Akhirnya protes ning Kanjeng Nabi. Turun ayat dalam surat Al-Ahzab ayat 35. Bismillahirrahmanirrahim. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was shadiqina was shadiqati was sabirina was sabirati wal khasiina wal khasiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was shaimina was shaimati wal khafidina furujahum wal khafidhati wadzakirina wa katsira wadzakirat wadzakirina wa katsira wadzakirati atalahum maghfiratan wa ajran ngazima. Ada 10 golongan manusia yang oleh Allah akan diampuni durhakanya, diampuni kemaksiatannya, dan diberi pahala yang sangat besar. 10 golongan. Kalau di situ dijadikan laki-laki dan perempuan itu ada 20 golongan. Ini 10 golongan yang oleh Allah akan diberi ampunan atas kesalahannya dan diberi pahala yang besar besok di akhirat. Sinten niku? Siji, innal muslimina setuhune wong-wong Islam lanang. Wong Islam lanang. Orang laki-laki sing muslim. Ya, wong Islam ki sing bagaimana? Yaitu orang yang tunduk terhadap hukum-hukum Gusti Allah. Orang-orang laki-laki yang muslim tentunya yang beribadah, orang-orang wanita yang muslimah, tentunya orang-orang beribadah, muslimin dan muslimat, niku maksudnya adalah orang-orang yang patuh, yang mengikuti dengan ajaran-ajarannya Gusti Allah, yang mengikuti li hukmillah pada hukum-hukum Allah. Niku Islam. Mula al-islamu muryanun. Islam ki udo sian. Kelambine niku ketakwaan. Kelambine keimanan. Jadi enek wong Islam kok ndek enek imane, iki ibarate wong uripna udo. Ngoten. Jadi cara uripna udo telanjang. Lah wong lek udo kan ndak duwe isin. Makanya yang dimaksud di sini orang-orang Islam adalah orang-orang yang patuh, yang tunduk terhadap hukum Allah, terhadap syariat peraturan Allah. Ngelakoni perintah, ngedohi larangan. Ngoten. Mana agama itu adalah namanya ageman. Lah wong Islam ki agemane niku sedina sewengi niku napa niku ganti ping 5 agemane. Nah, berarti wong Islam ki resikan. Ngoten lho, agemane ganti ping 5. Zuhur iki ya ageman. Jadi napa niku salat zuhur iki ageman. Lah teng mriku ya dilakoni ning zuhur tok. Mboten asal dilakoni ning asar. Zuhur. Niki mengke ya arepe salat ya wudu sik. Cara teng mriku najis ya cawik sik.
cawik dalan ngarep dalan mburi. Wong Islam niku. Dadi lek ape salat lek cara teng riku kotor, kemaluane kotor ya dalan ngarep dalan mburi dicawiki isik. Niku ngoten. Parwi wudu, resikan wong Islam niku. Jajal lek ndak salat, wudu kapan raup eman-eman kan ngoten. Tapi wong Islam sedina sewengi diwajibne raup ping 5. Masuk waktu zuhur, raup, masuk waktu asar, raup, masuk waktu maghrib, raup, wudu. Masuk waktu ngisak, raup, bar tangi turu arepe salat subuh, raup sik. Lek neng kono kemaluane najis ya kudu dicewoki. Lek tiap waktu niku najis berarti kudu dicewoki. Lek cewok ya ping 5. Nah niku. Jadi orang-orang Islam laki-laki, orang-orang Islam perempuan adalah orang-orang yang patuh tunduk terhadap hukum-hukum Allah. Ngoten. Lajeng niku sing besok akan mendapatkan ampunan dan pahala yang besar. Orang laki-laki dan orang perempuan yang Islam yang patuh terhadap hukum-hukum Allah, patuh terhadap undang-undang Gusti Allah, itu yang akan mendapat ampunan dan mendapat pahala yang besar dari Allah besok di akhirat. Sing enggak ngono enggak iso. Niku mergo wis peraturane sing gadah agama menika Gusti Allah. Mula agama ki ageman. Ageman ki ibaratnya sandangan niku kudu tinggi. Lek mek dilempet gek nang omah udo ngono ya ngisi-ngisini. Ibaratnya ngoten lho. Dadi agama ki ageman. Ageman ki ibaratnya nggih menika sandangan, penganggo. Lah itu ya kudu tinggi. Lek gak tinggi udo. Makna aja dilempet ae. Islam ki aja mek dilempet nang KTP, ndak kangge kuwi lho. Sing kangge ki sing tinggi. Dadi baju ki sing kangge ya sing tinggi. Sing mek disimpen ae ndak kangge-kangge ngoten. Makanya orang Islam laki-laki, orang Islam perempuan yang patuh dengan ajaran Allah itu yang akan mendapatkan ampunan dan pahala yang besar dari sisi Allah. Lajeng wal mukminina lan pira-pira wong kang lanang kang iman, wal mukminati lan pira-pira wong wanita yang beriman, termasuk yang mendapatkan ampunan dari Allah dan pahala yang besar di sisi Allah adalah orang-orang laki-laki yang beriman dan orang-orang perempuan yang beriman. Niku. Nah, beriman ini tentunya adalah perbuatan hati yang di situ diungkapkan dengan lisan. Dalam hati meyakini, mengimani adanya Allah, lisannya mengucapkan tentang zikir-zikir kepada Allah. Lajeng wal qanitina lan wong kang padha nurut. Wong kang padha nurut. Orang-orang laki-laki sing nurut terhadap hukume Gusti Allah. Wal qanitati lan pira-pira wadon kang nurut. Jadi napa niku para orang-orang yang selalu nuruti, mengikuti datang hukum Allah dan orang-orang wanita yang mengikuti datang hukum Allah. Itu adalah termasuk qanitin wal qanitat, itu adalah golongan orang-orang yang besok oleh Allah akan mendapat ampunan dan mendapat pahala yang besar. Jadi orang-orang yang sing taat, ngoten. Jadi taat ki pokoke obahe awak sesuai kali syariat iku namine taat. Ngoten. Obahe awak sesuai dengan syariat niki adalah namanya taat. Jenengan dahar kuwi termasuk taat. Ngoten, taat sesuai kali syariat sing jenengan dahar halal. Nah niku ngoten. Lah sing jenengan empok barang haram ngono ya enggak iso dadi taat. Ngoten. Mulane lek wong Islam
Wong mukmin niku semua gerak itu jadi ketaatan. Jadi semua gerak jadi ketaatan. Mula wong Islam, wong mukmin niku kudu ngerti peraturan. Ngoten. Kudu ngerti peraturan undang-undang wi halal apa haram entuk apa ora harus tahu. Lajeng wasodikin lan kang padha temen wong sing bener, wong lanang-lanang sing bener, wasodikoti lan para wadon kang bener di dalam keimanannya. Orang laki-laki yang cara menjalankan keimanan itu benar, orang-orang wanita yang dalam menjalankan keimanan juga benar. Itu termasuk yang akan mendapatkan ampunan dari Allah dan mendapatkan pahala yang besar. Saya nggak bener ndak arep entuk, nggak bener kan. Wasobirin lan wong kang padha tabah, wong lanang sing padha tabah nglakoni taat. Wasobirati lan pira-pira wong wadon kang tabah nglakoni taat. Bagi orang-orang laki-laki Islam sing tabah melakukan ibadah, dan bagi para wanita yang tabah melakukan ibadah itu tergolong orang yang akan mendapatkan ampunan dari Allah dan mendapatkan pahala yang besar. Ngoten. Mulane ning donya niku adalah darul ngamal, ning donya ki panggenane beramal. Bukan panggenane mencari pahala. Panggenane beramal. Besok di akhirat itu adalah tempat pahala, bukan tempat beramal. Jadi wong ki lek wis mati ndak arep iso ngamal. Hanya ngunduh dari amal ketika di dunia. Lalu sering kuatur yang panjenengan, mal mayitu fi qabri ila qalgori kil mugawis. Wong mati itu dalam kuburnya seperti orang yang tenggelam. Tenggelam jaluk tulung, wong gedelep ki mboten penak. Wong gedelep nang utang ora penak. Kanoten. Apa nek gedelep ning banyu, ae mboten penak. Gedelep nang utang ora penak. Kanoten. Lah orang-orang yang tabah melakukan ketaatan itu akan mendapatkan ampunan dan mendapatkan pahala dari Allah. Wal khosiina lan wong kang padha khusuk ya wis sing padha andhap asor. Wal khosiati lan pira-pira wadon kang khusuk. Para laki-laki yang khusuk dan para wanita yang khusuk berarti orang-orang sing andhap asor rendah diri. Ngoten. Andhap asor rendah diri, mulakno wong ki lek wis ibadah kudu rendah diri. Rendah hati apa? Oh, rendah hati. Terima kasih. Lek rendah diri napa? Rendah diri minder. Leres. Oh, ya nggih rendah hati. Tamaduk bahasa Arabe. Jadi cara tafsir niki ayil mutawadhi'ah tegese wong sing padha andhap asor, rendah hati. Jadi wong ibadah ki kon sing rendah hati. Jangan sampai terbawa dengan kesombongan. Mengke mboten kangge, ngoten. Jadi ibadah itu harus murni, ikhlas, enggak kecampuran apa-apa. Ikhlas iki enggak kecampuran reno-reno. Ngoten. Jadi orang laki-laki sing andhap asor, rendah hati, dan para wanita yang rendah hati itu yang akan mendapatkan ampunan dan ridho Allah. Wal mutasoddiqin lan kang padha sedekah. Orang laki-laki yang gemar bersedekah. Wal mutasoddiqati lan para wanita lan pira-pira wadon yang gemar bersedekah. Orang laki-laki muslim gemar bersedekah, orang-orang wanita muslimah gemar bersedekah. Itu yang akan mendapatkan ampunan dan mendapat pahala yang besar. Lah orang-orang itu kebanyakan ki lek bondone akeh ki malah iman-iman ape diwehni wong. Sing kurang akeh. Sehingga dalam disindir loh.
alhaakum nglalekne ing sira kabeh apa atakasuru akeh-akehan bondo. Jadi akeh-akehan bondo bersaing tentang harta menjadikan kalian lupa terhadap akhirat, terhadap ibadah. Alhaakum nglalekne ing sira kabeh apa atakasuru akeh-akehan anak buah. Jadi DPR akeh-akehan anak buah. Sehingga di situ akan melupakan ibadah, melupakan ingat pada Allah. Alhaakum nglalekne ing sira kabeh apa atakasuru akeh-akehan jabatan. Akeh-akehan jabatan. Itu pun mereka akan melupakan terhadap Gusti Allah. Jadi niku diingat nih. Jadi pokoknya bangsa akeh-akehan itu akan menjadikan napa niku lupa terhadap tentang akhirat. Neng donya iki mboten suwi. Ibaratnya kalam khil basor, mek kaya sak kedepe mripat. Bapak Haji Yunus dirungkas wis ora ning kene. Lah nggih lah. Nggih. Kaya wangsul teng dalem jenengan piyambak, mosok ning kene. Artinya Pak Haji Yunus itu tidak sampai 50 tahun lagi sudah meninggalkan kita. Kalau kita insya Allah masih 100 tahun lagi. Jadi hidup dunia betul lama. Jadi para laki-laki yang dermawan, gemar bersedekah, baik sedekah wajib ataupun sunnah. Sedekah wajib berarti zakat. Sedekah sunnah ya adalah bersedekah biasa. Para wanita yang napa niku gemar bersedekah, ya waktunya zakat, waktunya bersedekah, sedekah. Itu adalah termasuk orang-orang yang akan mendapatkan ampunan dan pahala yang besar. Waso imina dan wong lanang sing podo poso. Waso imati dan para wanita yang melakukan puasa Ramadan. Nah ini bagian poso Ramadan. Asline ayat niki wau kula kaji iki kaitannya karo poso. Ngoten. Jadi laki-laki yang berpuasa di bulan Ramadan, para wanita yang berpuasa di bulan Ramadan itu pun termasuk orang-orang yang akan mendapatkan ampunan dan ridho dan pahala yang besar dari Allah. Mergo wong niku tunduk dengan ajaran kutiba alaikumusiyam, diwajibkan bagi kalian untuk berpuasa. Ngoten. Lek poso sesasi, poso sesasi biasanya 30 hari. Napa kok sesasi kok 30 hari? Sebab kita itu besok berdiri di atas sirat. Niku 30 tahun. Nah, jembatan Suramadu wi cara nyabrang mlakuno pirang menit? Pinten? 15 menit. Nah, wi jembatan Suramadu. Urung jembatan Siratal Asirat 30 tahun. Mula terus panjenengan diwajibkan berpuasa 1 bulan. Lah tiap panjenengan berpuasa mansoma yauman, barang siapa yang puasa yauman 1 hari, maka oleh Allah ba'adahu, oleh Allah akan dijauhkan 100 kilo pokoknya. Dijauhkan dari neraka ada 100.000 kilo piro ngoten. Waduh, pokoknya akan dijauhkan dari neraka. Ngoten. Puasa 1 hari di bulan Ramadan dijauhkan dari gimana kok dari neraka. Oleh ndak ngerpek ndak apal. Ah niki. Man soma yauman fi sabilillah. Barang siapa berpuasa Ramadan fi sabilillah karena ikhlas. Ba atau ta'ala minu jahannama akan dijauhkan dari neraka jahanam masih rotami ati amin perjalanan 100 tahun.
didohne dijauhkan dari neraka jahanam seperti jauhnya perjalanan 100 tahun. Niku poso sedina. Niki poso sedina. Poso 30 dina ya akeh. Ngoten. Jadi laki-laki yang berpuasa dan para wanita yang berpuasa. Wal hafidhina lan wong kang padha njaga furujahum ing pira-pira kemaluane. Laki-laki, para suami, para orang laki-laki yang mau menjaga furujahum, yaitu menjaga kemaluannya. Malah ngeten lho Bu, lek garwane jenengan iki medal ditekoki. Pak, ajenge teng pundi? Alah anu diluk mana? Lek diluk kula nderek, ngono to. Bapak zaman akhir iki wong jaga kemaluan iki aras-arasen. Wis nyah-nyoh ngoten akeh. Nggih ngoten. Kuwi zaman akhir ngoten niku. Ngoten. Malakno lek panjenengan niku kok sik napa gelem ning musala, gelem ngaji, niku tingkatan kemaksiatan iki kecil. Nggih, tingkatan kemaksiatan kecil. Lek wis enggak ibadah, enggak ngaji, enggak anu iki tingkat kemaksiatan besar. Nggih ngoten. Lah kula kok ngertos ngoten niku, alah wis anu penggane nyelesaikne masalah. Kayak ngoten. Jadi kayak napa niku kula ya gadah kanca, gadah tangga sing penggane nyelesekne selingkuh antara pegawai, antara guru, antara wong kesehatan, antara wong kantor sering terjadi ngoten niku. Lah, ketoke mau weneng neng desane mau nang kampung mau weneng ae. Sakniki lho enek HP niku lho. Wis ora kan anu ngoten niku. Lho akhire malah labrak-labrakan. Malah untung kalau kita itu dijadikan oleh Allah sebagai wong Islam sik gelem tandang ibadah. Insya Allah masih jauh dengan napa itu kemaksiatan, kedurhakaan. Ngoten. Jadi karo bangsa ngapusi keluarga ki sik adoh. Tapi lek wis ibadah gak gelem, wis berkumpul wong Islam tak gelem lah iki. Iki kadang-kadang ki maksiate bae gedhe. Iki ngoten. Wes ora usah, kula ngeten, ora usah ngeten-ngeten. Apal kula niku. Dadi para laki-laki sing gelem jaga kemaluan. Wal hafizati dan para wanita sing gelem jaga kemaluan, anil haram. Jadi yang tidak patut untuk dikerjakan. Itu akan mendapatkan pahala dari Allah. Jadi kula jenengan iki ngedawi selingkuh iki pahala. Ngoten. Tapi krana Gusti Allah anu ketok mau weneng bae sungkan karo mantune. Niki enggak mendapat pahala. Yang mendapat pahala itu kalau kita menjauhi kemaksiatan karena takut, karena napa sungkan terhadap ajarannya Gusti Allah. Iki mendapat pahala. Bagi wanita pun juga begitu. Wal hafizati lan pira-pira wong wadon kang gelem njaga kehormatannya. Di menjaga kehormatannya. Mula tiyang setri kuwi sing apik ki jereh. Lek wong lanang sing apik kendel. Ngoten, wanita sing kendel jam 2 bengi metu wae. Lah niku membahayakan. Jadi wanita kuwi sing apik jereh. Lek jereh ki akhire mesra hidupe. Pak, terno aku ning pasar, terne. Pak, terno aku ning anu. Loh, bahkan dalam Islam fikih itu bagaimana hukum wanita naik motor, naik sepeda,
Nah niku ya diperbolehkan asal setelah bisa naik sepeda, naik motor dipergunakan untuk keperluan kebaikan. Lek tujuannya ben bebas rono-rono, nah ini sing bahaya. Jadi mulane ngeten lho, lek naik iso numpak sepeda motor ki diniati adalah untuk mempermudah berbuat ketaatan. Engko lek aku ben ndak gampang diterne bojoku. Lah engko sanu golek kesempatan. Ngoten. Ya sak ora-orane pamit. Ngoten lho. Jadi ketika keluar panjenengan pamit sing kakung. Pak, aku tak metu sik ning pasar diluk. Nah, iki engko cara kok suwimen, nah disusul ning pasar ki enek. Ngoten lho. Jadi ditangguh ning tempatnya ada. Jadi genah ngoten. Niku ajaran. Jadi lek kita itu mau menjaga kehormatan kita, niki ada pahala. Pahala dan ada ampunan dari Allah. Jadi wong Islam kuwi niku panggah entuk ampunane. Jenengane teng mriki entuk ampunan. Mergo apa? Jauh dari maksiat. Ngene apa ngrasani wong ya ndak pantes. Jauh dari maksiat mendapatkan pahala. Wadzakirina wa katsir wa dzakirati a'adallahu lahum maghfiratan wa ajran ngadzima. Wadzakirina lan pira-pira wong lanang kang padha zikir Allah ing Gusti Allah, laki-laki yang berzikir ya kuwi gelem maca tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Jadi Bapak lek jenengan ya Bapak Ibu jenengan lek misale pengen pahalanya akeh banyak bertasbih. Jenengan wonten dalem kalih nyekel tasbih subhanallah maha suci Allah walhamdulillah segala puji punya Allah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billahil azim. Nah kan ngoten niku subhanallah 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 bertasbih maha suci Allah. Au tahlil atau membaca tahlil. Zikirin jenengan pakai tahlil. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Niku. Au tahmid atau membaca tahmid. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jenengan banyak nikmat, baca alhamdulillah, alhamdulillah. Panjenengan hatinya selalu sedih, baca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngoten. Supaya tenang, baca tasbih subhanallah subhanallah. Ngoten. Supaya damai, banyak baca sholawat. Di sholawat itu pendamai. Itu pendamai. Lah akeh niku bermacam-macam. Berarti wal kasratu mukhtalifatun bil filafil asqas. Akeh itu sesuai dengan kemampuan manusia, enggak podo. Wal kasratu fi haqqil amah aqallu salah sumiatin. Banyak itu bagi wong awam, umum, kados kula jenengan, kuwi kudune sedina ki lek zikir ndak ketang ping 300. Aqaluha setitike ping 300. Iki terus piye niki? Anu wis ping 300 dereng. Jadi fal kasratu mongko utawi kang akeh fi hakil ngamati dalam hake wong umum iku aqallu ta'ala setitike akeh iku salah sumiatin 300. Jadi paling titik akeh iki paling titik iki 300. Paling titik iki bagi kula jenengan kudune ngoten. Ya zikire. Lek jenengan baca subhanallah ya kudune subhanallah ping 300. Baca tahmid mestine tahmide 300. Ngoten.
Lah berarti urung masuk dadi wong awam iki. Bale piye wong awam urung masuk. Lek di atasnya awam berarti kan 300 lebih. Ngoten. Jadi ngoten. Dadi sak ngesore akeh iki 300 niku ngoten. Wa fi haqqil muridin isna asaros alfan. Bagi orang yang tidak mengharap pahala, mek mergo nyambung zikir, ingat pada Allah, enggak mengharap pahala, enggak takut surga, enggak karena butuh surga, enggak takut neraka. Niki isna asro alfan 12.000. Nah, mulane kekuatannya manusia mboten sami. Mbah Yai niko para wali iki enek sing zikire 12.000 barang. Ngono lho sik iso mangan. Ngono ya sugih-sugih. Ngoten. Syekh Abdul Qadir Jailani niku sing jenengan lek Yasin biasane mesti ngirimi Fatihah Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Jailani sing dadi sultan rajane para wali. Nah. Niku sugih wakaf tanah ki 18 hektar. Ulama, alim, bagus sekali, dekat pada Allah, wakaf tanah loh, 18 hektar. Ngoten. Nah, neng Baghdad, akhirnya tanah 18 hektar itu didirikan pasar dan toko disewakan untuk ngopeni masjid neng Baghdad. Niku Syekh Abdul Qadir Jailani. Lah saiki wong sugih kaya apa urung enek sing wakaf 18 hektar. Menyinggung masalah semakin menunjukkan melakukannya. Ini beberapa kali ini kita ada tamu masukan yang katanya konon keturunan ibu Jalani yang ke-24. Terus tetapi perawannya ini sedang membawa hikmahipun kami Rasulullah, dan ini ditujukan kepada jamaah yang berkenan untuk melihat museum teknologi. Ini di beberapa acara, kapan itu di dalamnya almarhum suami imam, dan kemarin itu di Masjid Al-Mukarram 2 Jumat yang lalu. Niku ngeten. Oh, nggih. Nggih, itu dianggap nggih, mboten napa-napa. Itu orang alim. Orang yang dekat pada Allah, kita husnudzon saja. Lek keturunane Nabi iki kaya wis sami sedo to. Sing enek Habaib, Habib, lek wanita Habibah. Itu panggilan kehormatan. Tapi jangan mudah terpancing. Wong ngaku ngoten niku kathah. Wong saiki ngaku Gus ya akeh. Ngaku Gus itu akeh. Jadi Gus itu panggilan putrane orang yang alim. Untuk memuliakan wong alim itu tadi, putrane dipanggil Gus. Lah bapake tukang manol ruse anake iso ngucapne salam wis Gus. Jadi enggak semudah itu sebenarnya. Sakniki kiai akeh, Pak. Tapi sing enggak mampu ya umbrukan. Karena iso napa niku maca-maca buku turut pinggir toko ngono terus gelar kiai akeh. Barang lek akeh akhire murah.
Asai'u ila kasura rohuso. Sesuatu itu jika akeh itu dadine murah. Saiki tau obral kiai. Oh, hati yang berhati-hati. Ngaten. Itu di tradisi Jawa. Di tradisi Jawa ya. Bukan karena keturunan anaknya kiai yang Roh Kudus. Karena untuk ngajarin anak-anak itu biasanya oleh atau Gus. Ya anaknya kiai yang alim. Niku tradisine teng pondok ngoten. Dadi nggih. Dadi Gus itu panggilannya wong putrane orang yang mulia perilakunya. Terus malah disalahgunakan. Wong gak mulia barang mek iso tukak nyulap ngono Gus. Akhirnya akeh Gus sing padha ning penjara ngoten. Jadi sesuatu itu kalau banyak akhirnya murah. Ngoten. Murah. Salam itu sebenarnya mahal. Kalau jenengan ucapne assalamualaikum berarti kan aku tidak akan menggoda istrimu, menggoda suamimu, menggoda keluargamu, nggak akan merugikan hartamu, martabatmu, jabatanmu nggak akan saya rugikan. Lah saiki angger wong kampung-kampung, akhirnya salam ini kaya murah. Padahal itu ajaran Al-Quran, salam itu. Supaya kita itu damai. Wong Islam ini ben damai. Lah kadang-kadang sing wong Islam dhewe iki malah sing wong meneng-meneng iki ndak tau ngonekne, sing ngonekne iki malah sing rada nyeleneh-nyeleneh kuwi. Waalaikumsalam. Wah, ana sing napa nika lek ning dangdut ae salame assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes. Mangsuli orang-orang yang berzikir baik laki-laki perempuan niku yang akan mendapatkan ampunan dari Allah. Ngoten. Jadi zikire bisa tasbih, bisa tahlil, bisa tahmid atau sholawat. Tentang kekuatan berzikir orang itu tidak sama. Enggak podo, ngoten. Paling sedikit dari akeh mau paling sedikit adalah 300. Wa fi hakil muridin bagi orang yang dekat kepada Allah adalah lek berzikir 12.000. Wa fi hakil ngarifin ngadamu khuturil ghairi ala qulubihim bagi orang yang wis genah ning Gusti Allah sing tingkatane dhuwur dhewe wong sing wis makrifat wong ngarifin ibadah niku tidak karena apa-apa, mek karena sebagai hamba kudu ibadah. Niki lek zikir sing penting gak enek krentek atine terhadap yang lain. Yang penting ndak ada krentek kepada selain Allah. Krenteke mek ning Gusti Allah. Wi zikire mek ngoten niku. Maka kadang-kadang enek sing mek meneng. Enek zikir sing gawe hu ngoten. Dadi enek sing gawe Allah, enek sing gawe la ilaha illallah, enek sing gawe malih Allah, enek sing gawe malih hu ngoten. Ngoten niku. Lah kisah kan ning jaranan niku lho. Jaranan ae mending hu ngoten niku lho. Nika zikir. Dadi ngoten. Kayak zikir. Terus kae sing nika kayak ngene kae. Wae wudu. Ngoten. Jaranane jane kok wali dhisik. Ngoten. Jaranane kok wali terus akhirnya dipakai oleh orang-orang ngono kuwi akhirnya bubrah. Santri 5 budal ngaji. Ngoten lho. Lah ki sing loro niki gegoda setan. Mula enek sing nyeleng, enek sing barong. Lah sing telu bablas. Ngoten ta nika? Jaranan kae. Sing telu bablas. Bablas dadi wong apik. Lah sing barong, sing nyeleng akhire dadi.
Santri limo budal ngaji kau tengah dalan sing loro kegoda setan akhirnya barong karo nyeleng. Akhirnya jadi sing telu bablas. Wa zakirati lan pira-pira wong wadon kang padha zikir, para wanita yang suka berzikir. Lan banyak berzikir. Ala bidzikrillah tatmainul qulub, ingat pada Allah itu akan tatmainu, tenang dalam hati. Dibiasa nih. Masalahnya ngeten lho, setan niku lek nggodha adalah lek ndak kena dijak maksiat. Lek nggodha carane dibuat hatine sombong, yaitu mengaku paling benar, mengaku paling bersih. Kuwi carane nggodha ngoten. Dijak maksiat kok uangel dikon durhaka kok uangel. Wis malih aku wis ndak tahu durhaka, malih nganggep hatinya bersih, enggak punya dosa. Iki carane nggodha ngoten. Lek ing dalam salat jenengan digodha dari arah samping mungkin enek bau sing mboten sedap. Ngoten. Ngene lho, iki Pak Wahyudi kok sarunge rong garing. Ambune kok karak. Iki ngene iki setan. Noleh ngalor iki lor ya padha ae lah. Akhirnya enggak kusuk. Ngoten. Jadi menggoda kula jenengan iki ngoten niku. Wae enggak kurang akal. Setan itu terus menggoda ngoten. Lah dari 10 orang lek digawe laki-laki perempuan iku dadine 20, maka itulah lahum kedue wong sing padha muslim wau ada nyawisake sapa Allah lahum maring wong 10 niku wau golongan 10 magfiratan ing ampunan. Allah menyediakan ampunan, mereka lek salah itu diampuni. Lek wong Islam gak nyapa-nyapa ya salah gak diampuni no. Sing diampuni lek sik gelem salat. Gelem salat, gelem ibadah iki lek salah sik diampuni. Lek wis gak gelem salat, gak gelem ibadah. Iki ya cara nglakoni apik ya gak ditampa, cara kleru ya ora arepe diampuni. Ngoten. Lah piye ora sekolah kon ngowe rapot piye? Ngoten. Wa ajron lan pahala ngadiman kang gede dan akan mendapatkan pahala yang besar dari 10 golongan itu tadi. Mereka adalah orang yang baik, ngoten mendapat pahala yang besar atas ketaatannya. Jadi ngaten, ketaatan yang dilakukan oleh orang-orang yang ahli ibadah itu double pahalane. Kemaksiatane yang dilakukan oleh orang yang taat iki sik mendapat ampunan. Kalau orang yang enggak taat, niki ketaatane muspro, habaan mangsuro, kaya ndok amun-amun. Ndok amun-amun niku lho, lek nang aspal, kuwi etok kaya banyu to, lek pas panas. Lah basa didelok ngoten bake ndak enak apa-apa. Lah orang yang enggak ibadah ki nggih ngoten. Kaya-kaya ngamale apik. Ngamale apik ngoten. Tapi kaya ndok amun-amun itu besok di akhirat ndak ada bukti. Ngoten lho, ndak enek bukti. Mula kebaikan lomba sami iki dibuktikan dengan sholat itu tadi. Sampun Isa. Lha nggih, pun. Wah. Nggih. Nggih. Harus waktunya ganjil, lalu kita mulai di tanggal buruh, mulai kita persiapan untuk nyambung balik ke kota proyek, biar kita istilahnya yakin dapat udah modal, istilahnya yo biar tidak istilah kelewatan kadang-kadang yo hasil ganjil. Yang kedua, memang itu memang harus kita
seperti orang menenangkan pikiran sendiri lebih baik, atau memang juga bisa diadakan sholat bersama-sama di tempat malam, baik yaitu sholat taubat, tasbih, tahajud, hajat, itu ya, itu pada saat malam itu diadakan sholat malam untuk lebih baik. Kita memang harus menenangkan pikiran sambil kita berpikir. Ngeten para Bapak Ibu, tentang Lailatul Qadar yang dulu saya terangkan, kalau nisfu Sa'ban oleh Allah diperlihatkan malam ke-15 bulan Sa'ban. Tapi karena nisfu Sa'ban adalah penentuan ngubah tentang perkara kita. Lek diubah kudu ngerti, ngoten lho. Tapi lek malam Lailatul Qadar adalah pemberian. Lah wong iki senengane mek diwehi. Kon ngenteni wae kadang-kadang enggak kanten. Nah, sehingga malam Lailatul Qadar itu oleh Allah dirahasiakan. Digoleki sing 5, 21, 23, 25, 27, 29. Kalau Syekh Abdul Qadir Jailani menyatakan tanggal 27. Kenapa? Karena kebanyakan di dunia, di alam ini pitu. Langit pitu. Terus bumi ya sab pitu. Neraka ya pitu. Terus tondake neraka pitu. Rezeki kita itu dari 7 arah. Rezeki ini wong dari 7 arah. Nah, Al-Quran sab'u sumbulatin, nah, 7 tangkai, pitu. Nah, sehingga Syekh Abdul Qadir Jailani menyatakan tanggal 27. Nah, ada yang tanggal 21, ada 23, pokoknya malam ganjil. Kenapa begitu? Orang itu menyatakan begitu, itu karena kasaf. Kasaf itu Allah dibuka mata batinnya. Roh, sesuatu yang enggak dilihat oleh orang awam. Ada yang melihatnya tanggal malam 21, ada yang 23, ada yang 25, ada 27, ada 29. Ingoten. Beda-beda. Kasaf. Jadi wong kasaf niku tahu tentang situasi yang tidak tampak. Ingoten. Sehingga ulama berbeda-beda. Ingoten. Nah, mulane teng niku dirahasiakan ben ndak dijujuk-jujuk. Umume manusia ki kon nguwahi ki enggak gelem, Pak. Geleme diwehi. Ngoten. Napa jenengan iki kok dikon poso? Mergo ya wau umume menungso ki kon gawe peraturan terus digawe dhewe ndak gelem. Geleme diwehi aturan. Diwehi aturan akhirnya jangan kan poso. Jadi kon poso ngoten. Wis genah nyambut gawe wis genah. Iki ngono lho po anggah njaluk rezeki iya. Ngoten Pak Haji Jepri, jenengan wis nyambut gawe, wis bekerja tokone akeh. Lha kuwi terus pangkah mek njaluk rezeki ya ngono ki kaya anu to, kakean. Kudune seorang njaluk ngapurane Gusti Allah. Ngoten. Njaluk sing anu. Ngoten. Umume manusia niku senengane diwehi. Ngoten. Tapi diperbolehkan kan tetap berkomunitas. Nggih boleh. Tapi niku wau lho, umume manungsa kuwi senengane diwehi. Akhire peh malam Lailatul Qadar malam yang mulia, ibadahe padha 1000 bulan. Lah, pengen diwehi terus mek dicegati pas malam ganjil. Lah kudune ya sabar menanti no. Wong depot enek depot sabar menanti ya apa neh tentang kebaikan. Lah mulane supaya menggunakan waktu Ramadan dari awal sampai akhir. Ngoten. Puasanya enggak bersamaan berarti kan ada kalau mengerja misalnya sama
Pokoknya Lailatul Qadar itu malam hari. Lah malam hari iki arep ning Amerika ya panggah malam. Kan berurutan toh. Mosok toh lek bengi iki jret awan kene terus bengi kan berurutan. Terus kan ngoten. Berputar. Iki ngoten. Mboten kok terus wah lek kene Lailatul Qadar kono ya jam 12 awan. Mboten ngoten. Malam itu selalu berurutan terus, mengikuti perjalanan malam. Kok dia kalau ngoten. Enggak sama. Enggak sama. Jadi sesuai perjalanan malam. Ngoten. Lah niku lek ngeten lho, lek wis ngaji ngeten niki walaupun di situ enggak malam Lailatul Qadar, kita itu lek wis bulan Ramadan seperti malam Lailatul Qadar. Kuwi lek wis ngaji ki ngoten. Tingkatane iki wis ora zikire ora 300 mau, sak ndure 300. Ngoten. Tingkatane jenengane tingkatane wong wis beneh. Ibaratnya ngoten lho. Lah niku wis jangan mengharapkan sing ngoten niku. Sing penting kita itu tandang. Tandang, ikhlas apa sing diperintahne Gusti Allah, sing diperintahne Nabi. Wis ngoten niku mawon. Ora usah detak ngitungi gawe kalkulator. Iki mboten, tandang. Mengke wis to, tandang iki kok karo Gusti Allah diwainggen dhewe. Tapi ada beberapa yang kita menerima kajian-kajian itu, mikir itu ya setiap saat kan gitu. Apakah itu ada tingkatannya orang mikir yang dalam keadaan selesai sholat dengan mikir, misalnya kita dalam diam kita mikir itu kita sambil cetekan mikir itu kita kan kalau misalnya bersurat itu biasanya kita punya kesibukan selalu sambil ngarik mungkin kan dengan dapur kita. Apakah itu ada tingkatan pahalanya seperti itu? Ngeten. Sholat 5 waktu wajib, berzikir setelah sholat itu sunnah. Sehingga orang yang mewajibkan perkara sunnah jadi wajib itu nggak boleh, malah justru dosa besar. Mergo wong bar sholat niku enek sing selak repot akhirnya nggak berzikir. Cuma dalam Al-Quran berzikir itu alladzina yadhkurunallaha qiyaman, boleh berzikir dengan berdiri. Wa qu'udan, berzikir dengan duduk. Wa ala junubihim, berzikir dengan tidur. Ngoten. Berarti sak lodange jenengan, sak sempate jenengan, sak tingkahe jenengan berzikir. Oh mlebu WC kon berzikir. Nek dongane niku zikir kan donga barang niku to. Ngoten. Hubungan suami istri enek zikire. Kuwi lek wong Islam enek zikire panggan. Jadi enek zikire. Nyimpulkannya. Lalu bagaimana kita menyikapi berzikir dalam kesibukan? Ya kan? Jadi kita manusia itu tidak terlepas dari satu kesibukan, satu kegiatan kita sudah setiap harinya. Lalu bagaimana namanya setiapnya ini setiap berzikir kan identik orang itu zikir dengan diam, punya waktu banyak waktu dan berzikir. Nah lalu bagaimana kita yang tetap bisa bekerja tapi bisa berzikir dalam kesibukan? Ngeten, berzikir itu dalam kesibukan, jenengan berzikir dengan masak boleh, zikrul lisan. Masak oleh sholatullah, salamullah, kan dia zikir itu. Kan ngoten. Dengan berjalan boleh. Ngoten loh. Jadi kalau orang itu wis tingkatannya kados jenengan
sebagai penglihatan, pendengaran, ucapan, gerak, jadi zikir. Ngoten, jadi zikir. Ngoten niku. Jadi enggak harus diucapkan, enggak. Hati jangan lupa kepada Allah. Itu nanti semua yang ada dalam anggota tubuh kita itu jadi zikir. Ngoten. Jadi zikir harus dalam badan beratas. Tidak berat. Tidak masih suci. Wah, mboten. Kalau baca Quran pegang harus suci. Orang yang enggak suci, misalnya beradas kecil, baca Quran boleh asal enggak pegang. Kalau orang yang beradas besar, baca Quran tidak boleh. Bolehnya niat zikir. Ketika jenengan yasinan, terus neng kono khat, jenengan hafal yasin atau mengikuti saja bisa. Maka di situ niat berzikir, tidak niat baca yasin. Ketika nifas, ketika napa niku punya hadas besar. Lah biasanya ibu-ibu rek pas wae khat atau nifas enggak melok yasinan, eman-eman jatahe lho. Jatahe piring wis neng kono jenengan malih gelakne wong sing masak. Kadung tak masakne kok bae kok enggak rawuh lah. Panggah jenengan panggah ikut yasinan, niate zikir bukan baca yasin. Carane jangan pegang surat, jangan pegang buku yasin. Terus melok muni yasin, Al-Qur'an Hakim ngoten mawon. Ngoten. Berarti lek jenengan ninggalne itu niku pahalane ketinggalan jenengan. Ma la yudraku kulhu, la yudraku kulhu. Sesuatu yang enggak bisa dijumpai keseluruhannya jangan ditinggalkan semua. Ngoten. Salat 5 waktu ndak iso. Isane nglakoni mek dhuwur tok. Ya salat dhuwur tok ae. Asar, maghrib, isya, subuh ku ya ditinggal ae sik. Isane mek dhuwur. Ngoten ora kok malah blas. Jadi mala yudraku kullu la yudraku kullu, segala sesuatu yang tidak bisa dicapai, tidak bisa ditemukan semuanya, jangan ditinggalkan semuanya. Dilakoni separuh ae. Ngoten. Sampun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil akhirin wa ma barik lana fi dinina wa dunyana wa ali baitina wa auladina wa ajsatina wa a'malina wa amal harakatina wa sakanatina Rabbana atina fid hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin.